Cónibaror hóboror program. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Cónibar 26 tarík Julai ar cónibar 2 tarík August 2025-or bútore zedún hál haliyot ókkol guzori giyói Bormar bútore ar baire Rohingya loi taalukot goré de hóborot onoráre istekbal gorá zar. Añí así Rohingya Human Rights Network or torfóttun ar onorá fúnonde añárar hóboror surhi. Hóboror surhi. Doriyar hálot hóraf ónor duara 20 zon Rohingya ókkol Semmatingor mazé sahara loiyé. Bangladece rasta bon goríyore 100 Rohingya refugee ókkolore wafes naf doriyar mazé foóñsai diyé. Fañs zonor mazé ek zon Rohingyar gura fuain ókkol hepatitis C biyaram lofar. Bormar mazé Arakan Army Rohingya Muslim ókkolore beca beci zulum ottacár ókkol goré. Hóboror kulasa. Doriyar mousum hóraf ónor duara 20 zon Rohingya refugee ókkol zetarare niki doriyar mazé lot faiyé, hítarare ehón Semmating diyar mazé gór bari diyé. Border guard or fulic ókkole hoiyé de hítarare wafes duñrai di no fare de doriyar hálot beci hóraf óiye de nanolla. Hé group íba foóñiccé de 11 baze goto cukkurbar din ekkada maf saá de gura tawal loiyore. Héçe bútore 16 zon morot fuain asé, tin zon maiya fuain asé, uggúa gura fua asé. Ín bútottu fañs zon óiye de ek family ttu, ar gún óiye de oinno oinno family ttu. E hóbor gán faa giyé de The English or torfóttun 27 tarík Julai 2025. Bangladecor border guard or fulic ókkole 100 Rohingya refugee ókkol Bormar Rakhine state ottún Bangladecor mazé aizar goijjé de héçe naf doriya bai tarare doriyar mazottún wafes duñrai diyé. Ítara cónibar din binna foijjonto doriyar mazé accíl. Mousum ókkol ar beca beci zor ókkol ónor duara tarar tákibar hálot beca beci tokolif. Farailla ókkole Arakan News Agency re hoiyé de Rohingya refugee ínor bútore maiya fuain ó accíl, gura fuain ó accíl, biyarammi ókkol accíl, ar bura buri ókkol ó accíl. Zetará niki Julai macor 25 taríkka motor boat loiyore Butidong town ottún accíl. E hóbor gán faa giyé de Arakan News Agency r torfóttun 27 tarík Julai 2025. Doctor Sarwar Jahan, zibá niki Assistant Medical Coordinator, Refugee Relief and Repatriation Commission or mazé, híbaye hepatitis biyaram loiyore lot faiyé de manúic hénanor hotá ókkol hoiyé, zeçé niki Rohingya refugee r hoicca fuaindottún fañs zonor mazé ek zon hepatitis C biyaram, zibá niki siku biyaram hoó, íba positive faa giyé. Aró saádde ói tákile yar bútore 1 lak hoicca fuain ókkol biyaram lot faiyé. 5.5 lak Rohingya refugee ókkol hoicca fuain asé de eçé 70 percent ottún baré beci scan goijjé. Héçe bútore 30 percent ottu virus lot faiyé, virus dahá giyé, ar 20 percent ottu confirm óiye de hítara ar híyan lot faiyé de PRC test or torfóttun. Héçe uggúa project soler zibá niki 1 lak manúic ókkolore dabai ocúd goríballa. Ar héçe bútore e project híbar moksud óiye de 50,000 foijjonto foóñsi fare fán 2026 or bútore. Zeçé niki uggúa patient olla biyaramor hóssa lage de 90,000. E hóbor gán faa giyé de The Daily Star or torfóttun 28 tarík Julai 2025 ot. Arakan Army hoó de íba uggúa Bormar mazé ethnic armed group zibá niki Western Rakhine State or mazé compose gorí felaiyé, ar hítara dhoilla bodhoilla restriction ókkol diyé, beca beci zulum ottacár ókkol goré Rohingya ethnic population or uore. Ar e hotá gán hoiyé de aziya Human Rights Watch e. Arakan Army ye state ennan fonor duara hítara solafira goríte restriction diyé, pilibec ókkol diyé, dhoilla bodhoilla bum ókkol, dhoilla bodhoilla detention ókkol gorér, misbehave ókkol gorér, mistreatment ókkol gorér, aró bekanuni forced labour ókkol gorér, recruitment ókkol gorér, aró dhoilla bodhoilla Rohingya Muslim ókkolor uore zulum ottacári gorér. E hóbor gán faa giyé de Human Rights Watch or torfóttun 19 tarík Julai 2025 ot.